Iín óilde AR-or fuain, Arkanot toiyari lor, onora dua goríyon. Abas zar, abas zar. Alhamdulillah, alhamdulillah. Onoráre beci cúndor lager. Onoráre beci cúndor lager. Ó báiyain son, onorá Arkanor toiyari loi zon de no né? Macállah, macállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aziya onorár muúntu ar kessú hóbor loi aiccí. Age Allah cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziyar tarík óilde 17 tarík, 12 mac 2024. Yián to ekkán foila cúrur mazé video deikkó. Ail hoór, ail bazu gat diya, cúndor laiggé video gán. Añára Rohingyar fuain buli hoór, AR-or manúic buli hoór, AR-or manúic. Tóile ARU-r né naki ARU-r hono hobo? Rezauddin tarár maincór hotá hoiyé fán laiggé. Átiyar uggwá duwá asé de házar, manúic ó 10, 20, 25 zon asé. Arkanor toiyari loiyóre zadde buli hoór. Becók kúci laiggé. Har manúic? AR-or manúic. ARU-r. Tóile ARU-r manúic óile íba uggwá fatiya. Yiántu ar uggwá óre sóra gaite diba, ki manúic? Yá uggwá fati. Yiántu háit zon uggwá mari, fañsor háit zon giyé, háit zon mori giyé diya, háit zon mari félai de, íba uggwá fati. Íba Dil Muhammod tarár fati. Mastor Ayub tarár fati. Fati hoóiye báiyain. Úde noiya fatir hotá hoóidde furan fole de bár no far de no far. Yá noiya fol uçédde iín hoóiye. Uggwá sóra gaite, uggwá mari félaiye, yá ar uggwá zar bóle. Taráttun beçiaindor muhábbot nái, fuainsaindor muhábbot nái, maa bafor muhábbot nái. Matá gona, éçe Arkanor mazé zaibo buli nam diyóre ekkán foto, video banaibó, 10,000 tiañ. Ekzon 10,000 tiañ. Tóile endilla goríyoré ebar yá ekkán goijjé. Tó báiyain, iín zodi endilla manúic éçe no ekkán átiyaror training nái, no ekkán luçar training nái, no ekkán háribar training nái, no ekkán tíaibar training nái. Nizor gaa basaibó de, basaibó de, e tíaibó de ekkán training nái. Tóile endilla training sára aile aile uggwá bazu gaa di, kela borokor rongor uggwá uggwá bazu gaa di, hoçé zaibo hoódde? Arkanor toiyari loiyóre zadde. Háire afsus. Rohingya koum ókkol, fúnibe yá, dui din baade hoódde beggún mori giyói. 20, 30 zon, 40 zon gil, 50 zon gil, dui zon basi aiccé, tin zon basi aiccé, ekka dua goró, en hoibe. Iín háre besedde hone óibo? Aññí Rohingya koumore yián hoiyúm, edún fati, eto dhóilla nam, hontú zano de? Nam hone bana de? Yárer ekkán nam diyé de. Yián amma honó Allar Rosulor nam bazai asé né? Ar Rosul, honó ekkán Allar nam bazai asé né? Eé? Honnánor mazé nam bazai asé? Ali ekin, Allar ore ekin gor. Hondilla cúndor nam. ARSA, Allar ore niyot gor. Ódode hondilla cúndor nam. Tuáñra endilla namor mazé diyóre, Ítara hoiyé no ni, ó Rohingya nojuwan ókkol, tuáñra beggún aizó goi, tuáñralla sóro saman toiyar gorí raikkí. Etodin foijjonto tuáñrare no dhaki de, tuáñralla sóro saman toiyar gorí de, etolla no dhaki de. Tuáñra yá zattún zattún niki Allaré razi goríbar niyot asé, nizor maa boinaindor bodola loibar niyot asé, iín aizó goi en hoi dhak diyé no ni. Tuáñra dhakibat kiyólla no zor? Matá gona 24 góntalla zodi 10,000 tiya Bangla tiya dile, tuáñra zai faro, ar no zai no faro. Tuáñra keén koumor hók loiya, koumolla keén difayi goróiya, yián to no buzilam, yián to hái no sailam. Ó bazi ókkol, ekkána gorí, añáráre ekkána gorí buzái diyo na. Ar tuáñra zodde ítarattún nizor beçi fuaindor ador muhábbot hoçé giyói de, Allaye tuli loi giyói de na, tiañlla buli. Eé? Tuáñra ki musolmanor góror fuain naki indur fuain? Tuáñra indilla kessú no sinó de, gaine bolon no sinó de indilla. Tuáñrare indilla koum ken banaiyé Allar ot? Eé? Kiyólla en goródde? Kiyólla cúdu moribálla eçe zoódde? Aró agottú bidiyo tulíyo doódde. Rohingya koumottú matá besódde. Rohingya koumoré matá besódde né? Eé? Matá eçe matá howó óiye, íin gonibálla diyóde né ki añáráre bidiyo? Eé? Ó Rohingya koum ókkol, ó decbaci ókkol, ó duniyai ola ókkol, ei íin matá goni óiya. Ek matá gona, tuáñra 10, 20 tiya, 100 tiya dóre, ze zeddúr faro eddúr, taráre modot goijjó, tarár beçi fuaindóre. Taráre modot gorá no foribar. Tará giyói. Tará Sitaholat foóñissói. Zetókkonot niki bidiyo uiththé, etókkonot mazé Sitaholat foóñissói. Ítara honó musolmanor koborstanor mazé zai faribó de en no. Hotá buzí faijjó né bái? Iín ki gorédde? Tarár beçi fuaindóre faille ze zentú faro entú, 10 tiya faro, 5 tiya faro, zettóran faro eriya, ettóran ettóran modot goijjó. Mori gelé ói mottor hoibó de, moidanot mazé cóhid óiye, ítara cóhid óibo de. Ítara cóhid óibolla zadde né? Ítara cóhidor niyote zadde né? Honó halotor mazé cóhidor niyote zadde no, no ni. Thiañr niyote zadde. Ibá riksor kela loiyóre zadde. Basi aile basi aibo, basi no aile mori zaibo. Endilla gorí zadde. Tuáñra zodi aziya ARSA tonzimor mazé manúic lager hoódde, éçe zaiyóre, éçe zodi zaita, yunifom faita, zuta faita, het faita, hátiyar faita, hána faita, tuáñrar macík tolob faita, ar uggúa dhong goríle tuáñrar uggúa bonus táito, tuáñra zedún niki gonimotor mal ókkol faita, iíno borate sórate tuáñra ziín faita, iínor borat faita. Moidanor hálot endilla sai, tuáñra zoódde ítara moidanor honó ekkán kanun kaida hákikot zane né? Uggúa mujahede uggúa jong zodi lorair moidanot 1 gónta lorai goijjé, fot óiye 1 gónta goríyore zirai faijjé, no honó ekkánor mazé tíyai faijjé, éçe zedún niki gonimotor mal ókkol fa, iín beggún zeto zone niki lorai goijjé, eto zonor dukkór hók. Iín zibá niki ze tonzimor mazé goijjé, e tonzimor amire ziníc iín sór saman iín kini loiyóre, thiañ foicá ziín niki nelai diya foré, iín nelai diyóre fuan fuan gorí bák gorí de de. Iín óilde tonzimor kanun kaida. Tó tuáñra tonzimor kanun kaida dó no zano. Tuáñra hoçé zoódde bazi ókkol? Súnzun kiyólla moribólla zoódde? Tuáñra 25 zon 20 zone zoódde ri, 50 zon zoódde ri. Éçe de becíttu beci háyator zur dui sair fañs zon basiyóre aiyé no hono. Toi iín añárar báiyain zargói de no né duniyaittú. Aijja no buzíle hailla buzí aibó, hailla no buzíle foóru buzí aibó. Endilla báiyain no né zargói de. Eé? Kiyólla en goródde bazi ókkol? Kiyólla iín golai diyóre mari felódde tuáñra? Ruáingga koumor bol homai felodde né? Ruáingga koumor hímmot báñgi felodde né? Kiyólla eén goródde bazi ókkol hoósai? Tuáñrattú mone keénke mone hoódde? Ruáingga koumoré loiyóre tuáñra ki keén keén kélaiba de? Ki goríba de? Ekkánare bazi ókkol hoiyó sai. Eé? Eto dhoilla nam diyóre kiyólla Arkanor zobinor toiyari loiyóre di feçódde? Ítara ki gorí faribóu de? Honnóma ki goríbou de? Noiya manúic uggúa goilté sailé moto ene tuáñra dhahaiti goríyore loizaiyóre tuáñra eçe eid gorí do. Noiya manúic uggúa sóiyi zagar mazé zaité sailé moto ene thaniyóre bola zuri gorí, bolotkar goríyore, dhahaiti gorí, bol daháiyore, endilla gorí tuáñra eçe eid goró. Ín añáráre information no der, añáráre beggún information de. E sóiyi rastar mazé zaito no dódde tuáñra. Ziín niki fathir nam dór íine. Acá gorí de Ruáingga koum ókkol fottí ekzone e hotár uore ummed rakí, ze niki, ze tará niki dhahaiti cóntarasi gorér, ítarare tuáñra ze zendú faro entú baikat goríbolla onuród gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Aró montú bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share.